Синньэ күөх сэнньилгэлээх ала тыалара сиҥнэри барыар дылы, силлиэ бөҕө сипсийэн, хампа күөх хамсатардаах хатыҥ чараҥнара хантаччы барыар дылы аргыар бөҕө аргыйда. Аар тойон аҕалара баҕарахтыы сылла сырытта, күбэй хотун ийэлэрэ күөстүү үҥкүрүйэ сырытта. Итикки ардыгар дорҕоон этин доҕуһуоллаах тоҕо ыстанан түспүт туман былыт томторхолуу ойуулаах тойон сэргэлэригэр кэлэн тохтуу түһэргэ дылы гыммыт. Толоонноон көрдөххө, үс былас буурай чаҕаан көҕүллээх, сэттэ былас кэлим көмүс сиэллээх, 30 былас уһуктаах уйгур кутуруктаах, түөрт түөрэм көмүс туйахтаах, түргэн атан Дьөһөгөй оҕото сиэр ат сылгы өрүтэ мэҥийтэлии турарын, үрдүк мындаатыттан үрүҥ көмүс туйахтаах, куйахтаах, өрө туппут үҥүүлээх үтүө киһи сулбу ыстанан түһээт, атын баайан баран соруктаах быһыынан сулбу-халбы хааман тулаһар тотугар киирдэ да, туос сандалы таһыгар тура өрүөтээн эрэр тойонноох хотуҥҥа сүһүөхтээх бэйэтэ сүгүрүйэн кэбиһээт, хараҕалаах үҥүүтэ хара быарынан бигэнэ туран бу курдук диэн саҥа саҥара тыл кэпсии турбутун сэргэх кулгаахтаахтар сэҥээрэн иһиллии сыттылар. Но Кэлбит киһи Сардаҥалаах халлаан анныгар саргы бөҕөтө салайарга аналлаах Арыалыма баай тойон, туналханнаах хааллаан анныгар тускул бөҕөнү тупсарарга оҥоһуулаах Туйаарыма баай хотун, үөмэн тиийбэт үрдүк ааккытыгар үҥэн сүктэн боҕуйабын. Кимтэн кииннээх киһи урааҥхай кэллин диэтэргит, хантан хааннаах киһи урааҥхай саҥардын диэтэргит. Аан Ийэ дойду алгыстаан таһаатын киэргэппит арыйал арылыйар уулаах, аныһыйар тыаллаах, араат байҕал аттыгар олохтоох, аар саарын ыччата, арылын аскыл оҕото, туруу Ийэ дойду тулааһын баҕаната, сир Ийэ дойду силиргэхтээх тирээбилэ, ахсым сиэр аттаах, айыы дьөһүөл бухатыыр, Түгэх дойду түөкүнэ, алын дойду албына, бухар даадар буор төһүүрэй, көхсүттэн тэһииннээх, күн хаан улуустарын күөмчүлээбит буруйугар, арҕаһыттан тэһииннээх айыы хаан аймахтарын атаҕастаабыт айыытыгар күөн, хаан көрсөөрү, атаан, мөҥүөн тардыһаары, налысхан айаны айаннаатым, дьалхаан сырыыны сырыттым. Но Ол кэннэ бу эһиэхэҕэ тоҥон өлөн иттээри тулаһаҕыт ортотугар тохтооботум, ааһан өһөн Өлөн ааһаары алаһаҕыт таһыгар кэлбэтим, саха урааҥхай санаатын этээри саараатым, киһи урааҥхай кэпскирин кэпсээри киирдим. Уол оҕо ойох ылбакка уол моһол буолбута суох, кыыс оҕо эргэ барбакка кыыс хоро буолбута суох. Дьэ, ол буоллаҕына, эһиги көрдөр хараххыт дьүккэтин, көтүрдэр тиискит миилэтин, күн уота биһилэхтээх, ый уота ытарҕалаах, үс былас суһуохтаах үөкэйдээн куону Сиргэ түспүт аналлааҕым буолуоҕа диэн, окко түспүт оҥоруулааҕым буолбут диэн эһигиттэн биир тылы истээри этэҥкэстээн турабын. Сөбүлээбэт да буоллаҕына атыы биэрэн алдьамматах киһи айан бөҕөбүн арыйан ааһа туруом, сулуу биэрэн суккумматах киһи суол бөҕөтүн тобулан туоруу туруом. Онтон сөбүлүүр буоллаххытына, эрэйтэн-буруйтан этэҥҥэ хаалар күммэр эргиллэн кэлиэх этим, Түрбүөннээх үлүгэртэн төлөрүйэр күммэр төннөн кэлиэх этим. Биэрэр биэрбэт тылгытын биллэрэ охсуҥ. Итини истэн баран Сарыалыма баай тойон туос сандалатын тоҕо дьулуруйан туран кэлээт, үстэ сүгүрүйэн өллүргэлээх бэргэһэтин устан өрөөбүт күөмэйин өһүлэн саҥа саҥара турда. Но Дьэ арылыйар уулы аныйар ыалы арат байҕал. Эр аттаах айыы дьөһүөл бухатыр. Хоолдьуктаах бэйэм хоҥкуйаммын, сүһүөхтээх бэйэм сүгүрүйэммин, уруйдуу айхаллыы турабын. Ама даҕаны сирбит тэйиччитин иһин, олохпут ойуччутун иһин айыы-хаан аймахтара араҥаччылаатар киһилээхпитин билбэккэ, күн-хаан улуустара көмүскэтэр киһилээхпитин өйдөөбөккө, истэр кулгаахпыт кумуйан, көрөх харахпыт сабыллан, кэлэр сирбит кэлии үүтүнүү бүөлэнэн, барар сирбит баҕана үүтүнүү баранан, көмүскэтэрбит эрэ көмүскэ уута буолан, харыһыттарарбыт эрэ хара уута буолан, аньыы-хара абаҕатын кэппит эбиппит, муҥ-сор будулҕатын дьүккүйбүт эбиппит. Ону баара өйдөөх үтүөтэ үрүҥ тыына өрүһүйэ кэллэҕин, санаалаах сайаҕаһа салгын тыына салайарга салаллаҕын. Дьэ тукаам, төттөрү бүгүйэх түрүлүү түөкүнэ, кэдирги бүгүйэх кэбил киһитэ, адаҕатын төлөрүппэтэх арсаан дуолай аҕалаах, арбаҕаһын устубатах ала моҕойдоон ийэлээх, бухар даадар буол төһүүлэй аҕыс бараан күлүгүн атыллаан ааспыт Атыллаан ааспыт адаҕайын күдэн хара күлүгүн көтөн туораабыт суоҕуна күөс анныттан күөрэйэн көтүрдэр кииспит миирэтэ көнтөр харахпыт дьүккүтэ тойон бүлүү сурахпыт чопчута хайҕах хара быарбыт ытарҕата үс былас суһуохтаах үөскэйээн куону күүһүнэн ылаары күтүөттээбитэ. Үс төгүрүк сылын бүгүҥҥү күн туолла, ол усталаах туоратыгар бур-бур таһаарбыт буруобутун таҥнары сипсийдэ. Имик-самык оттубут уоппутун умуорда. Күлүмнүүр күммүт быатын түҥнэри сөрөөтө, алаарар аламайбыт быатын таҥнары татта. Ону буоллаҕына суохтаах ыал, соҕотохпут мэлийбит ыал биирбит. Аал уоппут кыыма алаһа дьиэбит иччитэ, дьэргэлгэннии сырыылаах, дьэллик элэмэс аттаах, дьэрбэҥ үҥүү талбаалаах, Дьэрбэнтээйи Мэргэн соноҕос ат хараҕын курдук дьүөрэлэһэн үөскээбит бургунас ынах муоһун курдук доҕордоһон улааппыт балта барахсаны үрүҥ тыынын өрүһүйээри, сырдык тыынын харыһыйаары 90 куотар кубулҕаттааҕы кытта 80 ааһар албастааҕы кытта үс сылы быһа хатыһан өлүөр этиҥ үөрэҕэстэтэн Чэгиэн этин сэймэктэтэн уларыйан көрбөтөх ураһа дьиэбит иһигэр быһааран билбэтэх быа ороммут үрдүгэр суккуруур тыына сурдургуу сытар, быстыбатах бэйэтэ быгыахтыы сытар. Но Үрүҥ күммүтүн үрдүк хаҥас халлааҥҥа өттө, сырдык күммүтүн садьай халлааҥҥа сыһыар, аламай күммүтүн аллараа халлааҥҥа салҕаа. Дьэ тукаам, окко түспүт оҥоруулааххын, сиргэ түспүт сэрэбиэйдээххин адьарай бөҕөттөн көмүскээ. Оҕобутун эйиэхэ биэримиэ, кимиэхэ биэриэхпитий, төрдө ууһа итэҕэс диэн төттөрү этиэхпит дуо, бэйэтэ итэҕэс диэн биэрбэт буолуохпут дуо? Соноҕос ат саҕа соргу бөҕөн соноотун, өҕүмэр оҕус саҕа өрөгөй бөҕөн үрдээтин, адаҕай алдьархай уолун аан дойдуттан арааран албан дьоһун аатын аартык-аартык аайы алталаах-сэттэлээх атыыр сылгы буолан кистээтин. Көстүбэт уолун күн сириттэн көҥөөн, дьөһүөн үтүө сураҕын суол-суол аайы дуолан хаҥсаар оҕус буолан мөҕүрээтин. Көмүс түөстээх күөрэгэй биэт, үс былас суһуохтаах, үөкэйдээн куо оҕоккобуот, үөлээннээх доҕоргун кэлэн, үҥэн-сүктэн сүгүрүйэн, киһи буолар кэскилгин кэпсээн биэр биэбэйиэм, саха буолар саргыгын саҥаран куруй чыычааҕым. Но Уруй айхал буоллун, уруй туску буоллун! Түҥнэстибит түһүлгэ төрдүттэн туран Үөкэйдээн Куо, Сэдьэн Куо сэҕэрдэрин кытта сиэттиһэн, Айыы Наскыл аҕастарын кытта аргыстаһан, тулаһаны быһа хааман иһэн, бастаан утаа эдьиийдэригэр имик-самык иһиллибэт гына саҥаран, онтон буоллаҕына атын дойду албан ааттааҕар анаан бу курдук саҥа саҥаран истэ. Но Сэрэлээх кулун курдук сэндэһийтэн үөскээбит сэттэ сэдьэн куо эдьиийдэрим сиэттиһэн баран хаамсын. Ханыылаһан үөскээбит аҕыс айыы наскыл аҕыстарым арааллаһан баран хаамсын. Көрүөх бэтэрээ өттүнэн күн-дьыл уларыйда быһыылаах, анарыах, анаарыах бэтэрээ өттүнэ аламай күн таҕыста быһыылаах. Көмүс байбары сэргэбитигэр күн уота көнтөс баайылынна, аан алаһабыт таһыгар айыы оҕото ыалдьыт кэллэ. Үс сыл иһигэр үрүҥ күн толонун бөйдөөн көрдүм, аан дойду дьарҕаатын бу анаарын көрдүм. Аргыардаах аартыгы арыйбыт, албан дьоһун ыалдьыппыт, көмнөөх аартыгы сүпсүйбүт күн үтүө доҕорбут харса буолуоҕун бэлиэтэ хамыһаардаах хараҕыттан хаһыма өһөс буолуоҕун сөп. Үҥүү батас дьүһүнүттэн хахай оҕотун курдук умсары соҕус уҥуоҕуттан торолуйан сиппит толуу соҕус үөскэлиттэн айаннаан кэлбит ахсым сырыытыттан үөрдэхпин да үөрдэхпин, көттөхпүн да көттөхпүн. Адаҕайбыт адьарай уола аан ийэ дойдуга араа-бараа хатыһар атыылатын дьабыллани күөнтээбит көстүбэт уола күлүмнүүр күн сиригэр үөрэ-дьүөрэ үктэһэр үөлэннээҕин дьабыллани. Аралыйар уулаах, аныһыйар тыаллаах, араат байҕал ыччата, аар саарын тойон аҕалаах, тоҕус дорҕоон этин доҕуһуоллаах, аҕыс айдаан этиҥ аргыстаах, сата от салҕааһыннаах, сааллар чаҕылхан кымньыылаах. Ахсым сиэр аттаах айыы дьөһүөл бухатыр үс күлүккэр мүлчүйэбин, аҕыс күлүккэр хаптайабын. Бу ким кэлэн кэрэ тылы кэпсээтин диэтэргин, сарыалыма баай аҕалаах, туналыма баай ийэлээх, үс былас суһуохтаах Үөкэйдээн Куо үҥэ-сүктэ турабын. Иэйэхситтэн ситимнээх этэр тылгын иһиттим, айыһыттан тардыылыктаах саҥарар саҥаҕын ылынным. Дьэ ол кэннэ окко түспүт оҥоруубун холбуурга сөбүлэһэбин, сиргэ түспүт сэрмиэйбин ситимнииргэ эрэннэрэбин. Күүһүнэн күөттээбит көстүбэт уолун күн сүрүттэн көҥөө, аҥардастыы адаҕайбыт адьарай уолун аан дойдуттан атаарҕаа. Туһааннаах доҕорум, аналлаах атаһым, охтон биэрбэт оҥоруулаах, түһэн биэрбэт төлкөлөн, айыы хаан аймахтарын аналларын толорууй, улуу дьаан хаан удьуордарын оҥорууларын ситэрий. Уруй айхал буоллун, уруй тускул буоллун. Айыы дьөһүөл буоллаҕына, көстөр дьүһүнүнэн күлүк сири күндээрдэр, сандаалаах сирэйинэн хараҥа сири сырдатар үчүгэйкээн дьахтары көрөн, тойон болуо сүрэҕэ долгуйарга дылы гынна, хайҕал хара быара хамныырга дылы гынна. Онтон буоллаҕына сыдьаан сылгы кутуругун сыыйа таппыт курдук чыыр гына силлээн баран, үҥүү батас курдук өтөрү-батары көрөн баран саҥа саҥарда. Үс булас суһуохтаах үөкэйдээн куо доҕоруом, өйдөөн истэ тур эрэ. Дьэки аата айыһыттан алгыстаах саха урааҥхай үтүктэр саргыбытын холбоотубут. Иэйиэхситтэн эҕэрдэлээх киһи урааҥхай үтүктэр кэскилбитин ситимнээтибит. Куотар кулҕаттаахха хотторуо диэн куттана олорор буолаайаҕын, ааһар албастаахха атаҕастатыа диэн аһына олорор буолаайаҕын. Мин даҕаны орто туруу дойду отох оҕото буолбатахпын, ийэ киин сир иринньэх уола буолбатахпын. Охтор да күн күллэҕинэ, кэллэҕинэ оҥоруу бөҕөнөн охтуом, кэхтэр да кэм кэллэҕинэ кэрэгэй кэскилтэн кэхтиэм. Хас дэлэгэй оннук кэллэҕинэ да, күн анныгар көмүскүүр күдээхтээх көстүө суоҕа, аламай анныгар аһыныах тэтимнээх адьас суох буолуо. Дьэ онон өлөр күнэ үтүрээн кэллэ диэн, өрүһүйсэ сылдьар буолаайаҕыт, хаалар күнэ хаайан кэллэ диэн, харайса сылдьар буолаайаҕыт, туһата суохха Тойугу тумаҥҥа туойбат буолаарыҥ, абырала суох саҥаны аргыарга айдаарбат буолаарыҥ, эрэйгэ, буруйга иирэ талах буолан эриллэргэ этиллибит киһи иннибин бэйэм көрүнүөм, муҥҥа, сорго булаҕа мас буолан мускулларга оҥоһуллубут киһи моһолу бэйэм туоруом, үрүҥ тыыҥҥын өрүһүйээри өлүөр этин үөрэҕистэппит, хара тыыҥҥын харыһыйаары халыҥ тириитин хайыттарбыт, урут төрөөбүт убайгар дьэргэлгэннии сырыылаах, дьэрбэҥ үҥүү талбаалаах Дьэрбэнтээйи Мэргэҥҥэ бу өлбөт мэҥэ уутун иһигэр иһэрдэн биэрдэххинэ, таһыгар уҥунуохтаан биэрдэххинэ, үрүҥ күн көнтөһүн тутуо, сырдык күн тэһииҥин харбыа. Хол дойдуга холооннооҕуом, тэгил дойдуга тэҥнээҕиэм, быралыйар бырастыы Били буоллаҕына Алахчын Мичил хотунтан ылан куҥугар, тааһыгар батарыта анньыммыт. Тоҕус куба куорсуннаах өлбөт мэҥэтин уутуттан биири сулбу тардан ылан үөкэйдээн куоҕа биэрээт, үстэ сүгүрүйэн баран эпчимнээх соҕустук эргиллэ түһэн, томторҕолуу ойуулаах тойон сэргэ турар соргулаах соноҕоһун тиийэн туомтуу быаны сүөрэн, тэһиинин хоҥсуоччутугар иилэн, сэҥэйититтэн тутан туран Бу курдук саҥа саҥаран, киһилии кэпсэттэ, урааҥхайдыы онолуйда, айыы дьөһүөл. Үтүө ыалы үөлэһин үүтүнэн көстөр, өндөл-дьүрүс халлаан үрүт өттүгэр олохтоох үрүҥ аар тойон абаҕам, суол бөҕөнү тобуларга соруйан биэрбит соргулаах соноҕоһо. Айан бөҕөнү арыйарга анаан биэрбит ахсымата, дьоҕус Тоҕус дорҕоон этиҥ доҕуһуоллаах, аҕыс айдаан этиҥ аргыстаах, сата уота салҕааһыннаах, сааллар чаҕылхан кымньыылаах, ахсым сиэр доҕорчу, аналбытын толорон атаҕастаммыты быраары, төлкөбүтүн ситэрэн, күөмчүлэммити көмүскээри, дьалысхан айаны айаннаан, дьалхаан сырыыны сылдьан, дохсун соҕустук туттан, дорҕоон этиҥ доҕордонон, Сир-дойду симэҕин сипсийэн кэлбиппит, аан дойду киэргэлин аргыйан айаннаабыппыт. Билигин буоллаҕына, түүтээҕэр чэпчэкитик, салгыннааҕар сымнаҕастык, биир салаа оту үбүр гыннарбакка, биир тордуйалаах ууну долгутан хамсаппакка, аҕыс иилээх-саҕалаах аан ийэ дойдуга тиийэн, үрүҥ-хара түүлээхпитин үөрдээн сылдьан, Хат таманнын халыҥ куҥнан, Биитэр үөрэр күммэр, биитэр өлөр хаалар күммэр үөйэн-ахтан туран үөс үстэ хоруотаан ыҥырыам, дьэ оччоҕо бырахпыт быыртааҕар быһыйдык, ыппыт охтооҕор түргэнник аттыбар баар буолаар.